بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان، فأصبحنا بنعمته إخوانا بين المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أيقظ أهله وشد المئزر وأحيا الليل، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jemaah salat subuh dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih menganugerahkan kekuatan iman dan Islam kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah Subhanahu wa taala masih anugerahkan kepada kita nikmatus sihah wal faragh, yaitu nikmat kesehatan dan juga nikmat masa lapang. Dan nikmat ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maghbunun katsirun minan nas, yang ramai kita lalai dengan nikmat, kedua nikmat ini. Dan juga Allah Subhanahu wa taala masih menganugerahkan kepada kita, yaitu hari ini kita masuk ke Ramadan yang ke-19. InsyaAllah ini adalah satu nikmat yang luar biasa. Selain kita diberikan masa dan kesempatan atau kesehatan kita untuk menunaikan ibadah Ramadan pada hari ini, dan ini adalah satu nikmat yang luar biasa bagi kita untuk kita mempertingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga lisan kita sentiasa
istiqamah dibasahkan dengan kita berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga nanti kita di hari kiamat nanti kita mendapat syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, hari ini kita an akuna badalan, saya menjadi pengganti dari Syekh kita Syekh Abdul Razak Al-Misri yang hari ini tidak boleh hadir dengan alasan yang tidak diketahui. Adakah beliau tersangkut di jalan, atau tidak pergi ke sini, atau apa-apa yang menyebabkan Ustaz kita tak boleh hadir pada kesempatan yang berbahagia. Kalau boleh kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga beliau tidak ada apa-apa insya-Allah. Kita rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita untuk tidak menyia-nyiakan masa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pada hari ini. Kita tetap mengisi majlis kita insya-Allah untuk merenung-renungkan atau mentadabburi daripada ayat Allah Subhanahu wa taala dan juga beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memotivasi atau memberikan semangat kepada kita dalam mengisi bulan Ramadan yang mulia ini. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita sudah di penghujung pertengahan Ramadan dan sudah insya-Allah akan memasuki disebut awakhir Ramadan atau 10 terakhir Ramadan. Kalau hari ini kita sudah 19, esok maknanya sudah 20, dan itu terakhir daripada 10 pertengahan Ramadan. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, salah satu yang masyhur bagi kita di akhir Ramadan ini, sebagaimana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kata Allah Subhanahu wa taala, kami telah menurunkan satu malam atau menjadikan satu malam, yaitu malam yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Adakah kalian tahu apa itu malam Lailatul Qadar? Kata Allah Subhanahu wa taala, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Yaitu malam Lailatul Qadar ini, tentang rahmati Allah, malam ini adalah malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, di awal Ramadan ini ada satu malam yang itu kita masyhur disebut dengan Lailatul Qadar. Dan kita insya-Allah semua kita mengejar untuk mengisi malam itu, dan semoga kita bertepatan dengan malam itu. Kita memperbanyakkan atau kita banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau malam itu kita solat malam 2 rakaat, maknanya solat malam 2 rakaat pada malam itu dia lebih baik daripada kita solat 2 rakaat selama 1000 bulan. Atau disebut dengan kita, kalau tahun itu lebih kurang 84 atau 80 lebih lah, 80 lebih, kita tak tahu, 80 lebih tahun. Ya.
Jadi rahsia dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita nak istiqamah begitu qiyamul lail. Kalau kita itu salat malam 2 rakaat selama 80 tahun kita nak qiyamul lail, rasanya kita tak akan sempat. Karena kita pun baru umur 60 tahun kita baru taubat. Kalaupun kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita nak qiyamul lail selama 80 tahun berturut-turut 2 rakaat itu, rasanya bagi kita ini satu kemustahilan. Karena umur kita pun mungkin tidak disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umur tersebut. Tetapi tentang rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Allah Subhanahu wa taala, jadi malam itu adalah kalau kita menunaikan salat 2 rakaat, dia lebih baik, bukan sama, tidak. Dia lebih baik kita menunaikan salat 2 rakaat selama 80 tahun lebih. Kalaulah kita pada malam itu dan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, tilawah Al-Quran. Tilawah Al-Quran sebanyak 1 helai sahaja. Maknanya kita dan rahmati Allah, 1 helai yang kita baca pada malam itu, kata Allah Subhanahu wa taala, lebih baik kita baca 1 helai selama 1000 bulan atau selama 80 tahun lebih. Atau semua ibadah yang kita amalkan. Nah, kata rahmat Allah Subhanahu wa taala, kalau kita bersedekah 10 ringgit pada malam itu, maka sedekah 10 ringgit pada malam itu, kata Allah, lebih baik daripada kita sedekah 10 ringgit selama 80 tahun. Ini tentang rahmat Allah Subhanahu wa taala luar biasa dan istimewanya, yaitu malam ini. Dan kita tentunya akan berlumba-lumba itu untuk menghidupkan malam akhir Ramadan ini. Dan itu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Para ulama atau bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan malam itu letaknya di awakhir Ramadan, yaitu di 10 terakhir Ramadan. Ada yang kata di malam ganjil, ada yang kata di 10 malam itu. Dia tak kira ganjil, tak kira genap, semua malam. Maka itu dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-'ashr min awakhir Ramadan. Jadi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau sudah masuk begitu, nak datang begitu awakhir Ramadan atau 10 hari terakhir Ramadan ini, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila dah masuk setiap malam Nabi sallallahu alaihi wasallam aiqadha ahlahu, dia mengejutkan, dia membangunkan ahli keluarga, isterinya dia kejutkan, anak-anaknya dia kejutkan. Untuk apa? Untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk dia menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nak kata dia mengisi akhir Ramadan ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengejutkan semua ahli keluarga dia. Jadi, kalau yang selama ini kita yang dikejutkan oleh isteri, yang 20 Ramadan ini kita kalau tak dikejutkan isteri tak bangun gitu. Nah, sekarang tentang rahmat Allah kita balik. Sekarang kita yang mengejutkan isteri-isteri kita. Yang kita yang mengejutkan, yang membangunkan anak-anak kita. Itu untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam aiqadha ahlahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau sudah masuk 10 akhir Ramadan ini, dia nak kata memberikan semangat, mengajak anak ahli keluarga dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada ibadah itu rahmat Allah untuk kita zaman sekarang ini. Adakah beribadah itu di rumah kita masing-masing? Silakan. Nak kita qiyamul lail di rumah, nak kita salat tahajud di rumah, dan kita macam-macam kita boleh isi. Tidak semestinya kita rahmati Allah bangun malam itu
Solat itu tidak semestinya. Kita isi dengan solat, kita isi dengan apa? Dengan tilawah Al-Quran, kita isi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir apa saja zikir yang senang. Atau kita tentang rahmat Allah memperbanyakkan salawat kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak semestinya kita solat semua, tidak. Kita semua kita isi dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ada rezeki kita ambil, kita ambil peruntukan, kita sediakan untuk bila kita untuk sedekah ini. Jadi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian, bila akhir Ramadan itu kita memang kita mengajak ahli keluarga kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita isi semua. Kalau boleh kita package kita lengkapkan gitu. Kita ajak solat 2 rakaat gitu, 2 rakaat jelah. Solat 2 rakaat itu, kita solat tahajud, atau kita solat apa saja, nak kita solat hajat, nak kita solat taubat. Tak semestinya kita nak kena 8 rakaat, tak semestinya. Yang mampu 8 alhamdulillah lebih baik. Atau kita setidaknya dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bila kita bangun daripada tidur kita bangunkan isteri dan ahli keluarga kita, dan kita mungkin solat malam 2 rakaat, dan kita isi dengan tilawah atau kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pun itu juga kita lebih baik. Ya. Atau kita kalau pakai selengkap kita qiyamul lail 2 rakaat dan kita isi dengan kita tilawah Al-Quran itu 1 muka surat, kan? Dan kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam 100 kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kita isi selawat juga, dan juga kita ajak kita zikir begitu. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Dan ini dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita isi dengan aktiviti-aktiviti seperti itu sebelum kita yang kita tutup dengan sahur gitu bersama ahli keluarga kita. Baik. Kita bersahur bersama. Kita ambil sunnah sahur itu. Sebelum kita sahur kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doanya kita bahasa Melayu saja, tak payah kita bahasa Arab. Kalau tak kita reti bahasa Arab. Nak hamdan hamidin, hamdan syakirin, kita tak reti pun tidak gitu. Kita baca saja kita supaya kita rahmat ada zaum dia, ada hati dia. Jadi ada panggilan dia, ada harapan dia dalam hati kita. Karena dengan bahasa yang kita mengerti kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak semestinya kita dengan kadang-kadang gini, macam mana saya nak pimpin doanya Ustaz? Doa gini, bingung kita nak doa. Ya doalah dengan bahasa kita. Kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampunkan dosa kita, minta terima ibadah kita, minta dilipat gandakan semua amal ibadah Ramadan kita. Semuanya kita baca, dan ini kita bersama-sama ahli keluarga kita dan anak isteri kita. Luar biasa. Ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai qada ahlahu, yaitu dibangunkan dan diajak ahli keluarga dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak semestinya kalau boleh kita ajak datang ke surau, ya datang ke surau. Karena memang kita di surau atau di masjid kita dirahmati Allah menyediakan qiyamul lail, salat malam di sini. Bahkan dan dirahmati Allah kita sedia sahur sekali. Kalau boleh kita ajak anak isteri kita. Ajak anak isteri kita ke sini. Salat di sini. Berdoa di sini, semua di sini. Makan sahur pun di sini. Kan senang. Semudah sedia. Bahkan saya dapat informasi itu mulai esok sahur kita dah mula sahur. Jadi dijemput semua jemaah sekali. Sahur esok Ahad pagi kita dah mula sahur. Bukan 21. Selalu kita buat 21, ini buat 20 awal sikit, awal sehari. Ya, alhamdulillah. Ini kesempatan bagi kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Yang kedua dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila masuk akhir Ramadan ini wasyadda al-mi'zar, ikat kain pelikat.
Ikat kain. Ikat kain ini tuan rahmat Allah, dia menafsirkan dia tidak ada bercumburia dengan isteri dia bagi seorang lelaki. 10 akhir Ramadan ini ibadah semua. Bahkan Nabi SAW diberi iktikaf di masjid. Dia tidur, dia duduk dan dia ibadah di masjid. Iktikaf di masjid. Karena iktikaf ini tentang rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tidur kita pun jadi ibadah. Tuan-tuan lihat iktikaf, tidur je kat sini. Tak payah ibadah lain. Tak payah solat, tak payah apa. Tidur di sini. Dia pun jadi ibadah. Ya. Ya, tapi sikitlah ibadahnya. Pernah dapat tidur ya. Karena tentang rahmat Allah, apa hikmahnya? Dia kalau setidaknya kalau di dalam masjid tidur pun dia tidak akan terpandang kepada yang tidak berkenan atau terucap dengan ucapan yang tidak baik. Dia semua setidaknya dia akan lihat iktikaf itu dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apatah lagi tentang rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian, kalaulah tidur saja itu ibadah. Apatah lagi kita beribadah. Baik. Nah, kita tidur tak apa. Bulan Ramadan itu disunahkan kita tidur sedikit. Setidaknya qailul lail itu disunahkan. Karena kita bangun awal, aktiviti banyak, dan kita rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita mungkin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita penting kita ambil sedikit masa itu untuk kita merehatkan pikiran dan merehatkan mata kita, supaya kita bila bangun kembali itu kita lebih kuat lagi kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya tu rahmat Allah, kalau tak tidur begitu setengah jam, pandang kitab pun, pandang Al-Quran pun dah lari-lari tu punya huruf. Dan maknanya penting kita ada sedikit rehat. Tapi jangan pula tidur. Saya puasa saya tidur dia kan. Habis subuh tidur, habis sebelum zuhur tidur, habis zuhur tidur, semua tidur. Jadi kita dalam rahmat Allah isi sedikit ini untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam wasyadda al-mi'dar, yang dia dikuatkan untuk mengikat apa namanya kain berikat di kain dia. Artinya dari rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian, wa ahya al-lail, dia banyak menghidupkan Ramadan itu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia memperbanyakkan dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau salat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dia satu salam itu 2 juzuk, 3 juzuk. Okey. Khatam. Apa namanya rakaat pertama surah Al-Baqarah dia habis. Surah Al-Baqarah. Rakaat yang kedua surah Al-Imran habis. Boleh kita buat itu. Itu ni apa namanya? Tidak kuat. Saya pun tak kuat sebenarnya. Ya mungkin rahmat Allah, ketidakkuatan kita ni macam kita ni. Satu, apa namanya, dosa kita banyak. Yang kedua, ilmu kita kurang. Ya artinya rahmat Allah, kita coba tuan-tuan, kita sembang dan kita baca Al-Quran. Sebetulnya baca Al-Quran itu sembang juga sebetulnya. Sembang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Allah yang cakap, kita dengar, kita bacakan. Allah cakap. Allah berfirman. Beza dengan kita sembang kita. Baru dengan kawan-kawan yang cakap dengan kita. Sebetulnya sama. Tapi kalau yang kawan-kawan ini kita mengerti kita apa yang dia cakap dan terhibur dengan apa yang dikatakan dan rindu kalau kita mengenang masa-masa lalu begitu kan. Dan kita juga terkadang sedih bila kita mendapat informasi tentang
berita-berita yang menyedihkan, atau bahkan kita bergembira bila kita ada berita-berita yang menseronokkan, kan? Sehingga tuan rahmati Allah, kita sembang itu 2 jam itu tak terasa. 2 jam kita tak terasa. Alamak, dah dalam asar dah sudah. Nah, begitulah tuan rahmati Allah, sembangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sembangnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Al-Qur'an itu, melalui ibadah dengan solat-solat. Dia kalau dia faham, dia sedih bila ada berita tentang neraka Allah Subhanahu wa taala, balasan bagi orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia merasa gembira ada satu berita yang sangat menseronokkan dia. Bagi orang-orang yang beriman, bagi orang-orang yang beramal soleh, dia akan mendapatkan ganjaran-ganjaran pahala atau surga Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia menikmati apa yang dia baca itu, satu sembang yang luar biasa, dan kita menikmati nikmat bacaan yang kita bacakan itu. Sehingga itu dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Walaupun kita baca 1 juzuk, 2 juzuk gitu, tak ada rasa penat yang kita rasakan. Tapi kita dirahmati Allah, kita itu ilmu kita ni tak sejauh itu. Satu, kita tak maksiat banyak. Yang kedua, kita tidak mengerti, bukan? Sehingga kita dirahmati Allah, tidak merasa nikmat ni kita bersembang kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru dibaca surah Al-Buruj, kita dah pernah, ya Allah, usah dia panjang ni. Baru kita baca surah Al-Insyiqaq. Padahal kita rahmati Allah, Al-Insyiqaq itu kalau kita dah sampai, masya-Allah, rasa kita ni, ya Allah, dosa kita banyaknya, dan kita ni Allah akan mendapatkan ganjaran itu. Neraka itu kita tak terasa kesalahan kita dicatat oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kata tak terasa. Kalau kita di dunia ini telah Allah ditampakkan, dilihatkan kepada kita, dosa kita dilihatkan oleh malaikat. Coba bayangkan, di dunia kita dilihatkan begitu, berapa banyak senarai dosa yang kita dah kita amalkan, dah kita perbuat. Mesti kita akan menangis hari-hari kita. Kita apa? Kita akan beribadah dah. Berhentilah, sudah cukup sudah. Sudah cukup. Tetapi dengan rahmat Allah, kita tak sadar itu. Tidak sadar. Dibacakan begitu ayat, kita pun tak menjadikan kesedaran bagi kita. Nah, ini dengan rahmat Allah, maka kita, kesempatan kita adalah di akhir Ramadan ini, kita ambil kesempatan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu ahyal lail. Kita menghidupkan malamnya untuk kita memperbanyakkan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja ibadah kita rahmat Allah, kita ambil kesempatan ini. Jadi kita dah ada bajet ibadah gitu. Bajet ibadah. Ada solatnya. Jadi kita dah ada target gitu. Solat wajib. Solat wajib itu yang rawatib wajib berjamaah. Itu satu. Solat rawatib wajib semua buat. Solat tarawih wajib berjamaah. Jangan di rumah. Wajib kita tilawah Al-Quran wajib setiap malam. Setiap hari itu kita wajibkan diri. Itu wajib. Ada target-target. Wajib zikir, wajib salawat, wajib bersedekah. Dan ini jadi target dalam kita mengisi akhir Ramadan. Jangan target. Lalu jangan. Jadi kita ada target. Kita catat dulu. Catat. Kalau awal-awal Ramadan tilawah kita khatam sekali. Kan, minimum 1 kali khatam. Ternyata dah 20 tak khatam juga kan? Masih juzuk di bawah 10 lagi kita. Nah, ini takkan khatam kalau di bawah 10. Dah 20 Ramadan 10 juzuk pun tak sampai lagi.
Target khatam kita out dah. Jadi kita sekarang tukar target dia. Target dia adalah setiap malam baca Al-Quran. Dah feel dah yang khatam satu kali feel. Sekarang kita setiap malam saya wajib baca Al-Quran. Nak banyak boleh, sikit boleh. Yang penting kita baca. Solat duha dibuat, solat malam yang selama ini kita tak buat ni. Mengelaban nak sahur, tak sempat. Rasa kita masa tak cukup. Sekarang tentang rahmat Allah, wajib setiap malam kita ada qiyamul lail. Kita wajibkan diri, bukan hukumnya wajib. Kita mewajibkan diri untuk mengejar target itu. Dan semoga tentang rahmat Allah, di salah satu malam yang terakhir itu bertepatan dengan Lailatul Qadar, kita tengah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tengah tilawah Al-Quran, kita tengah bersedekah, kita tengah beribadah, berzikir, berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam itu, dan dia tentang rahmat Allah, pahalanya atau ganjarannya dia lebih baik daripada 1000 bulan atau lebih daripada 80 tahun itu. Ya? Tapi kena buat semua. Takut kalau malam ini tak buat, ternyata malam ini kan. Mungkin malam 23 lah. Malam 20, malam 21 kita tak buat. Malam 22 tak beribadah ni, kurang ibadah. Ternyata dah terlepas dah. Jadi tentera Ramadan memang kena setiap malam itu kena isi. Ya, setiap malam 10 hari terakhir Ramadan itu kita dah targetkan semua ibadah kita buat. Boleh? Boleh? InsyaAllah. Kalau boleh insyaAllah. Jadi dicatat. Disenaraikan. Ibadah-ibadah yang akan saya buat selama bulan 10 terakhir Ramadan. Tak payah fikir masak lah. Tak payah fikir sahur. Kita sahur kat surau je lah. Kita sahur kat surau. Jadi supaya pikiran kita ibadah gitu. Bukan pikiran nak masak lah, apa untuk sahur nanti, makanan apa yang kita nak makan. Tak payah fikir makan. Kita dah sediakan di surau. Sediakan sedikit masa untuk jalan kaki kalau daripada rumah. Untuk jalan ke surau. Okay. Dah, semua dah sedia dah. Dah dimasakkan insya-Allah semua. Jadi tinggal tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu wa taala, kalau kita dah sedia macam ini, dah diingatkan macam ini, tak buat, tak tahulah saya. Jadi kita sama-sama, mula daripada diri saya tentu dengan rahmat Allah, dan saya berharap dan mengajak kepada tuan-tuan sekalian, kita sama-sama memasang target kita, dan semoga kita diterima semua amal ibadah kita insya-Allah di bulan Ramadan ini, di bulan istimewa ini. Dan sekali lagi, semoga amal ibadah kita yang kita amalkan nanti, kalau insya-Allah kalau kita istiqomah sampai akhir Ramadan, mesti tuan-tuan akan dapat malam Lailatul Qadar itu. Tak payah, hari ini adalah tanda-tanda di Lailatul Qadar. Tak payah. Itu bukan sibuk nak mencari tanda-tanda. Itu bukan nak sibuk kita mencari malam tu, bukan. Tapi kita nak mengisi ibadah di malam itu. Itu saja tadi. Wallahu a'lam bishawab. Semoga kita dirahmati Allah. Bulan Ramadan tahun ini lebih baik daripada Ramadan sebelum, insya-Allah. Semoga dosa kita tahun ini diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala semua. Karena janji Allah Subhanahu wa taala sebagaimana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang puasa, kata Nabi, di bulan Ramadan karena rasa iman dan yakin kepada Allah dan muhasabah diri dan ridha begitu dengan perintah Allah Subhanahu wa taala ini, maka dia akan diampunkan dosa-dosanya yang lalu. Ya, semoga kita tuan-tuan semua diampunkan dosa-dosa kita insya-Allah. Yang hadir dan yang kita ahli keluarga kita semua, tuan-tuan semua, anak-anak kita semua diampunkan dosa-dosanya insya-Allah. Maka kita kembali kepada Aidil Fitri. Nanti di 1 Syawal nanti kita kembali ke Fitri. Apa Fitri?
Fitrah. Fitrah itu apa fitrah? Apa fitrah? Suci. Suci tanpa noda. Itu fitrah. Jadi kita ni dirahmati Allah, tak ada dosa, tak ada nokta-nokta, noda-noda itu tak ada. Bersih semua. InsyaAllah. Itu disebut Aidil Fitri. Bukan hari raya. Bukan. Aidil Fitri itu bukan hari raya maksudnya. Aid itu kembali. Aid itu ada yang kembali. Fitri suci. Ada yang mengatakan fitri itu balik makan tengah hari, balik makan pagi. Futur. Tapi ada yang balik ke fitrah. Kita suci gitu. Jadi tuan-tuan kita suci semua, bersih, tak ada dosa. Kita dosa diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga tentang rahmat Allah, doa kita semoga tuan-tuan amal ibadah kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala pahala insyaallah. Amal kita dilipat gandakan. Tarawih kita dilipat gandakan, salat sunnah kita, sedekah kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kerja-kerja di surau yang sibuk begitu menguruskan kerja-kerja surau, baik melayani para jamaah, melayani jamaah nak berbuka, melayani jamaah semua, kita diterima sebagai amal ibadah insya-Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Maka dengan rahmat Allah masih ada masa lagi, ikhlaskan niat ya. Ikhlaskan niat karena Allah Subhanahu wa taala. Semoga dia menjadi nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang tadarus dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang baca semua aktiviti ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Qul qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.